Канмалли кунсене кура мар. Ҫитес шӑматкун ҫурлан 11-мӗшӗнче Чӑваш Енри сыватмӑшсен алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ пулаҫҫӗ. Сывлӑха тӗрӗслес кӑмӑллисене пӗтӗмӗшле пулӑшу паракан тухтӑрсем те, уйрӑм чир-чӗрпе кӗрешекенсем те йышӑнӗҫ. Шупашкарти Гагарин урамӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш сыватмӑшра калӑпӑр ирхи 8 сехетрен пуҫласа кӑнтӑрлаччен маммологсемпе канашлама тата рентген тума май пур. Гинекологсемпе хирургсем, неврологсемпе куҫ тухтӑрӗсем вара 14 сехетченех йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне пырас текенсен маларах 260 ҫӗр хисепсемпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Тӗп хулари Октябрӗн 50 ҫулхи урамӗнчи иккӗмӗш сыватмӑшра та ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма май килӗ. Шупашкарти ытти сыватмӑш алӑкӗсем те уҫӑ пулӗҫ. Тухтӑрсем патне пыракансен паспортпа страхланине ҫирӗплетекен хутсем ҫумра пулмалла.